Aytmaten ayesma, mreḥba yes-wen, azul fell-awen ar tezɣert Maɣrib tis snat, azul fell-awen ar wahil n wass-agi, ar wawal n tlelli, awal d awal-nwen, ṛṛay d ṛṛay-nwen. Ass-agi, ahil n wass-agi, bɣiɣ ad nehder ɣef tirzi n Mass Maréchal Sisi, Sisi neẓra-t, netta i yeṭṭfen Maṣer ussan-agi. Ussan-agi, amek i d-nenna, llan kra n tefranin di tmurt-nni, yuɣal d aqerru n tmurt n Maṣer. Maréchal Sisi yusa-d ar tmurt-nneɣ, yerza-d ar tmurt-nneɣ ass-agi, yusa-d ad iwali Mass Bouteflika. Iṭuqqet wawal ɣef temsalt-agi, acimi Mass Sisi neɣ acimi Maréchal Sisi yextar tamurt-nneɣ bac ad tili d tamezwarut, neɣ d tamurt tamezwarut i iẓur seg wasmi i yuɣal d aqerru n Maṣer? Acimi Sisi yextar Lezzayer, acu ad yaf di Lezzayer? Acimi Lezzayer teqbel Sisi bac ad d-yas ad tt-id-iẓur? Aṭas i, amek i d-nenna, iṭuqqet wawal, aṭas i d-yennan ɣef temsalin-agi, axaṭer llan kra n ṛṛayat i d-yeqqaren, axaṭer azabu n tmurt-nneɣ akked uzabu n Maṣer ttemcabin, amek yewweḍ lḥukm Sisi yettemcabi, amek yewweḍ, amek yeqqim uzabu n tmurt-nneɣ di lḥukm, amek i d-nenna 91, aṭas i d-yeqqaren c'est un coup d'État, acu yexdem Sisi, yesseɣli Mass Mursi, c'est un coup d'État, acu yeḍran après le coup d'État, alaf-nni i yemmuten di Maṣer, u alaf-nni i yemmuten di Lezzayer, aṭas i yeqqaren, ɛni timsalin-agi ttemcabint, c'est pour ça azabu n tmurt-nneɣ yeqbel ad d-yas Sisi ar ɣur-s bac ad d-iẓur, ad tili d tamurt tamezwarut i zziyara-ines. U tani aṭas i d-yeqqaren, yeɛni, yeffeɣ-d wawal si Sonatrach, Lezzayer teqbel ad tefk neɣ ad tezzenz lɣaz, lgaz i nesɛa nekkni i Maṣer. U acimi, aṭas amek i d-nenna tani yeqwa wawal-inek, le prix neɣ amek i bɣan ad zzenzen le prix-agi Maṣer, le prix yerxisen s waṭas, aṭas, aṭas. U tani même yella wawal nniḍen, yenna-k balak, wagi d awal ur nesɛi ara confirmation fell-as. Bṣaḥ nnan-d balak Lezzayer testeɛmel Maṣer bac ad tefk, ad tezzenz lgaz-ines i Isṛayil, Isṛayil yellan d lǧaret n Maṣer. Donc, ass-agi awal-agi nebɣa ad nsel ṛṛay-nwen, tamuɣli-nwen ɣef temsalin-agi, bɣa ad nsel ṛṛay-nwen acimi, acu, amek tettxemmimem, neɣ amek twalam zziyara-agi neɣ tirzi-agi n Mass Sisi, amek i d-nenna aṭas i yugin zziyara-agi, xaṭer Sisi yuli ara s lehna, yuli ara s tefranin yeṣfan, yuli s idammen imaṣriyen, aṭas i yemmuten di Maṣer, neẓra alaf i yenɣa di Rrabiɛa Lɛadawiya u aṭas n lǧihat-nni n Maṣer. Donc, ncallah, ass-agi nebɣa ad nsel ṛṛay-nwen, ad d-tinim tamsalin-agi, acimi Lezzayer teqbel ad testeqbel le Maréchal Sisi ass-agi di Hwari Bumedyan, tani iruḥ iẓur-d Mass Bouteflika. U ad nebdu awal-nneɣ s Mass Aɣilas Ameqqran, wagi d ameslad n ukabar Lǧil Lǧadid, nebɣa ad nsel ṛṛay-is, u ad d-iniɣ mreḥba yes-k a gma-tneɣ Aɣilas, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul akk ɣef Imaziɣen i ɣ-d-isellen. Mreḥba yes-k a gma-tneɣ. Tamezwarut, amek twalaḍ keččini tirzi-agi neɣ la visite-agi n Mass, neɣ le Maréchal Sisi, juste, mumkin neẓra amek i d-nenna, Lezzayer d tamezwarut, tamurt tamezwarut i iruḥ ar ɣur-s Sisi. Amek twalaḍ keččini, yeɛni, tirzi-agi? Acu ara k-iniɣ, a gma, tura nekkni azul akk fell-awen, deg tamezwarut, acu ara k-iniɣ nekk, la visite akken le Maréchal Sisi ar tmurt-nneɣ, c'est un non-événement. Nekkni, meḥsub, deg ukabar-nneɣ, deg la pensée des Algériens. La date-agi, n wass-agi, c'est l'événement n ṣṣeḥ, c'est l'assassinat n Meɛṭub Lwennas, pour lequel je veux rendre hommage à travers la chaîne-agi-nwen. Anda aṭas n yemdanen ahat i t-yettun, ama nekkni ad yeqqim deg wulawen-nneɣ, deg wulawen akk Izzayriyen, deg wulawen akk Imaziɣen. Donc, j'aimerais bien rendre hommage à Meɛṭub Lwennas et à toute sa famille à travers la chaîne-agi-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Aɣilas. Ncallah tamsalt-agi n Meɛṭub, ad nehder fell-as, ncallah, ussan-agi ad nexdem ahil ɣef temsalt-agi. Parce que Lwennas mačči d winna nettu, neɣ winna, meḥsub, mačči d argaz ad nettu. D acu-agi kan. Absolument. Ad uɣaleɣ ɣer wawal, voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad uɣaleɣ ɣer wawal le Maréchal Sisi, d acu ad d-iniɣ tura, iban ubrid-nsen, ṭṭfen abrid-nsen, am uzabu n tmurt-nneɣ. Donc, c'est le même protocole i bdan. Donc, nutni d leḥbab kif kif-iten, ils sont issus ici deg lɛesker i ten-id-yekkunin, am akken neɣ amihi-nsen. Donc, c'est des gens, non, tannumi deg xedɛen-asen. Tura, le Maréchal Sisi, d acu i ixeddem? Première visite, ixdem-itt, il a choisi l'Algérie. Mačči d Ɛmer i iḥemmlen les Algériens, bac ad nẓer. Yernu iban, parce que yeẓra, bac ad nehder lḥaǧa i isehlen, ad nehder tameslayt i fehmen akk Izzayriyen. Le maréchal Sisi iruḥ-d bac akken, parce que ha tamurt-agi-nneɣ tesɛa ɛum n yidrimen, nekkni d-nufa ara meḥsub acu ara nexdem yes-sen. Dɣa le maréchal Sisi iruḥ-d bac ad yawi ciṭuḥ iṣurdiyen, ad iṣref ɣef tmurt-is i yellan deg lazma. Teẓram belli llan en guerre civile akka. Ẓra yecla tella tmurt-agi n l'Algérie i yesɛan aṭas n yidrimen. Ẓran acu ara xedmen yes-sen. Meqqar ad iruḥ ad yawi ciṭuḥ. Msa a gma-tneɣ ameqqran, ma ulac aɣilif, ad neɛni-k, qqim ukid-i, sɛiɣ kan yiwen ad d-isawal, bɣiɣ ad as-rreɣ tamuɣli-s, ma ad d-uɣaleɣ ɣur-k ɣef temsalin nniḍen, toujours ɣef tirzi-agi n Mass Sisi. Gma-tneɣ, anwa d-yusan? Samir. Gma-tneɣ Samir, Samir si Blida, azul fell-ak a Samir. Mreḥba yes-k. Wallahi, wallahi, ma ẓriɣ ayɣer i ɣ-d-ttawin la mafia-yi. Tmurt-agi ur testahel ad ikcem tamurt-a yakk. Wagi ad nesteqsi, yeɛni, keččini, amek twalaḍ tirzi-agi, yeɛni, est-ce que c'est une preuve, yeɛni, tura izaburen n tmurt akked win n Maṣer mɛawanen ɣef ccɛeb-nsen, neɣ twalaḍ, yeɛni, Ur ilaq ara général, ur ilaq ara le maréchal ad yuɣal d président de la République, c'est incroyable. Nekkni d acu nebɣa ncarek kan, ad d-ifk Rebbi, ad d-ifk Rebbi win ifehmen i tmurt-agi. D ayen ad d-nini nekkni. Tanemmirt-ik a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tmuɣli-inek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad d-ifk Rebbi argaz lɛali. Amin. I tmurt-agi. Ma tzemrem ad ken-d-iniɣ un petit message. Ma tzemrem tɛiwnet-aɣ lɣaci ad d-tasen ɣer din ad xedmen, umbeɛd nekcem sina ɣer da, incallah, ad nseggem tamurt-agi. Incallah. Ma tebɣim. Ma tebɣim ɛawnet fi sabilillah. Akken i s-qqaren. Incallah, a xuya Samir. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wa alaikum, i as-awiɣ la direction, incallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Samir, ad uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ Ɣilas ameqqran i yellan ukudi. A gma-tneɣ ameqqran, est-ce que, yeɛni, keččini tzemreḍ ad tamneḍ awal-agi d-yennan, balak Lezzayer, yeffeɣ-d wawal-agi ass-agi, yenna-ak Lezzayer tettak lgaz-agi i Maṣer s rxis, rxis, u tefka-t bac ad, yeɛni, indirectement bac ad t-tefk i Isṛayil. Est-ce que awal-agi yezmer ad yesɛu lmeɛqul di lweqt-agi? Tura teẓriḍ d acu ak-d-iniɣ, nekkni la position-nneɣ deg parti, deg ukabar-nneɣ n Jil Jadid, neẓra belli Sisi, neẓra amek i ixeddem tura pour son intérêt. L'intérêt mačči n ccɛeb-is, l'intérêt n pouvoir-ines, pour rester au pouvoir, bac ad yeqqim toujours deg uqerru n tmurt. Donc il essaie d'avoir le maximum d'argent partout, hein. Neẓra la dernière fois, yexdem le premier rendez-vous daxel l'avion n Saoudia. Le chef, le président, le malik Saoudia. Donc c'est un peu, yesseɣli ciṭuḥ deg lqima n le statut n président de la République. Amek ad yaweḍ lmalik, yezmer ad t-irecevi deg la présidence-ines, neɣ ẓriɣ ara anda, il l'a reçu deg l'avion. Donc ça déjà, ça donne une très mauvaise image du statut تاع le président. Donc, annect-agi irkul, mi nutni, awi-d kan ad qqimen lḥukamat ipaɛraben, tmura ipaɛraben, awi-d kan ad yeqqim deg leḥkem, ad yexdem, il est capable ad yexdem kullec. Awi-d kan ad yeḥkem, nniɣ-t-id, yerna t-id-ɛawdeɣ, wigi c'est des gens yettqelliben ara la crédibilité ar ccɛeb-nsen. Ur ten-id-tuqiɛ ara deg ccuɛub-nsen, tuqiɛ-iten kan deg iman-nsen, deg statut ad yeqqim d ṛṛayes, malgré tout, d aya. Donc snuzuyen i Isṛayil, neɣ ẓriɣ ara umi, ça c'est pas notre problème. Nekkni le problème, acuɣer ad zenzen à moitié prix. D annect-agi, nutni c'est pour leur intérêt, ẓriɣ ara l'intérêt n tmurt-nneɣ, nekkni anda yella. Par rapport à ça, nekkni ma nzenz à moitié prix lgaz-agi, i tmura-agi n Maṣer, anda tella lfayda i ccɛeb azzayri, anda tella lfayda i ccarikat-agi nneɣ lgaz, ur fhimeɣ ara, wallah ma fehmeɣ. Ma meḥsub, anɛam. Gma-tneɣ Ɣilas, maɛlic, ad teqqim kan akudi, axaṭer yesɛa gma-tneɣ Ḥamza si Bgayet, yebɣa ad d-yefk tamuɣli-ines. Ḥamza si Bgayet, azul fell-ak a gma-tneɣ. Azul a xuya Ḥamid. Salim ukid-k a Ḥamza. Amek telliḍ a Ḥamid? Maɛlic a Ḥamid, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Ḥamid, yaxi kečč a Ḥamid? Salim, Salim a gma-tneɣ Ḥamza. Salim, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi. Maɛlic a Ḥamza. Bon, moi, vous êtes en train de parler على Sisi هذاك, il est venu pour le pétrole, pour باش يتعاون l'Israël, et ça, c'est pas notre affaire, ça. Bon, moi, je suis contre Sisi qu'il est venu, يعني راني ضد Sisi اللي جا لبلادنا. Mafia, parce que c'est de la mafia, ça. المافيا هذه يتلاقاو مع المافيا تاع هنايا. C'est les mêmes. C'est-à-dire, soit un général, soit un président, ou qui que ce soit, اللي يقتل شعبه، هذاك ما يلزمش نترحبوا به. حنا déjà راهي في بلادنا حنا، وراهم هادو المساكن اللي راهم في الحر، اللي راهم في علم قل، في الصحراء، اللي ما تلقوهمش، وتاع الامهات اللي ما تلقوهمش. نزيدو نجيبوها السيسي نترحب به. ما نترحبش بالسيسي. Je suis contre Sisi, mais je suis avec le peuple égyptien. نعم، je suis avec le peuple égyptien, mais avec Sisi, non. Les tueurs, اللي سيلوا الدم، les sanguinaires، كيما هادو في بلادنا اللي سيلوا الدم نتاع الشعب ديالهم، انا je suis contre. Sisi, il est venu prendre، جاي ياخذ كاش ملف، كاش قرايه يتعلم ويتعلموا، ويزيد en plus de ça pour les armes, l'échange d'armes، ولا غدوه من غدوه كاش ما يكون عاوني في الوقت، يعني في كاش ما لا يبني ويقدر نعاونك وتعاوني contre le peuple هدايا. هذا c'est l'abolition. هذا Sisi, il veut faire de son peuple l'abolition. كيما هاد الحكام، le système, ils sont en train de faire l'abolition. C'est la dictature نتاع les putschistes، تاع الروس، نتاع la Roumanie, et cetera. Et l'esclavage، العبودية. هاوليك qu'est-ce qu'il veut dire. Moi, je suis contre Sisi. حنا دوك، حنا حبينا دوك، حنا بركات من هذا كل مرة وش هذا سيسي، هذا من غدوة يجيبوا لكم، كما قال أمير عبد القادر قاني، يزيد قاني. خليونا من هذا الشيء. حنا لازم نخرجوا البلاد من الأزمة اللي رانا فيها. حنا رانا dans une situation critique, vraiment critique. Le peuple, il est en chômage. Le peuple يخدم غيرها. Le peuple يسوى غير يتشل، يسوى غير هاد l'habitation، يسوى غير هاد ولاش des surveillants. Alors, on en a marre de ce système. Et même les membres politiques لازم يخرجوا في الميدان. رمضان هذا tout est cher. C'est nourrissant. باش الشعب ما ينجمش ياكل، باش الشعب ما ينجمش يشري. ينعل الشيطان، بركات من هذا ال système. كل مرة واش يجيبوا لنا؟ ما لا نجيبوا لنا دوغول من القبر ديالو، نزيدو نجيبوا دوغول لهنا اللي كان يحكم. بركات من التمسخير هدايا. حنا ce qu'on demande، نسقموا بلادنا. حنا راهي بلادنا déjà, elle est, je m'excuse l'expression que je vais avouer, dans la merde. Elle est sur une situation critique. Il faut essayer d'ouvrir cette porte باش نخرجوا منها. انا كي تهضر لي على ال gaz de schiste، هذا تاع ال schisme هذا اللي جبدوه، هذا خطير. هذا ما يلزمش هذايا. الغاز هذا تاع اللي راح يحبوا يخسروا des milliards فيه، يعاونوا الشعب اللي ما يخرج 300000 و 400000 في الشهر، ولا يعطيو له عن بالو قفة رمضان تاع مليون. ما عندها ما تواسي قفة مليون تاع 1 مليون، ويزيد يعاونوا بالحميصة والعدس et cetera, avec du poulet, le poulet artificiel. Non, il faut, même la viande congelée, ça donne le cancer. Même le poulet، راهم يوكلوا له العظام، يبسوا العظام تاع البقري dans des fours، ومن بعد يرحيوه ويعطيوه للدجاج. ماهوش يعطيو des vitamines pour le poulet. هذا الناس راهي تاكل برك. هذا هي الشعب ما يفهمش. الله غالب، حنا les hôpitaux, ils sont en désastre. Les cuisines تاع les hôpitaux خامجين، الماكلة ديالهم، ils sont pas, les cuisiniers, ils sont pas diplômés. Les directeurs des hôpitaux, ils sont pas diplômés. أنا نهضر كاع le système de l'administration algérienne, c'est de la foutaise. راهم دايرين عباد ماشي قاريين، عباد ماشي فاهمين، عباد ماشي تاع السياسة، عباد خاطيهم السياسة، عباد خاطيهم la politique. حنا البلدانات، les Européens, ils sont plus avancés que nous، وحنا نوليو اللور. Les enfants ne sont pas dans حمزة، حمزة، بارك الله فيك يا حمزة سي فقات، يعطيك الصحة في تموغلينيك، ولو إن شاء الله نقبع نقيم دي ترزاقين مسيسي باش تفك تموغلينيك. إن شاء الله تمثال نظن فاش تهضروا، يعني كل حاجة نزاتها كله، إن شاء الله مازال هي البوس وسنة قد اللحون. Ad nehḍer temsalin-agi bac ad tefkem tamuɣli-nwen, tefkem ayen deg wulawen-nwen. Ad uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ Aɣilas ameqqran, Aɣilas mazal-ik akid-neɣ, ncallah. Gma-tneɣ Aɣilas? Kif selleɣ, anɛam. Ad uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ, ar Maréchal Sisi-agi, en tant que kaban Ǧil Ǧadid, amek tettwalim la position n lɛalem, wigad-agi yettdafaɛen ɣef yizerfan n wemdanen? Neẓra acu yeḍran 91, aṭas i d-yennan, imar-nni ulac les caméras, ulac les téléphones-agi, sqan smartphone-agi, ulac, ur tezmireḍ ad tṣewreḍ acu iḍerrun. Donc, mkul ak yeqqar qui tue qui, Txelḍ lḥala, bṣaḥ di Maṣer neẓra, nwala les télévisions, waran-d en direct acu yeḍran, waran-d anu ineqqen, malgré akken lɛalem gaɛ yeskut, ur d-iban ara, ur d-hedren ara, ur neẓra acḥal n alaf i yemmuten. À la fin, naf Mass Sisi yusa-d ar Lezzayer, ad iruḥ azekka ar tmura nniḍen, u lɛalem gaɛ yeskut. Acu ssebba yewweḍ akka lɛalem iɣum, yettɣummu allen-is ɣef temsalin am tigad-agi, xaṭer balak, entre parenthèses, wagi c'est un islamiste, wagi yesɛa une autre tendance par rapport à yesɛa nutni. Amek ad nezmer ad nefhem timsalin-agi? Acu ad k-iniɣ, a gma Salim, tura la position n le maréchal Sisi, am akka tenniḍ, ayen akk yeḍran deg tmurt n Maṣer, nezha-t akk deg les télé internationales, nwala kullec, le monde akk iwala belli ayen yeḍran, c'était, je suis pas avec la position des islamistes, neɣ wiyiḍ. Mais ayen i yeḍran, c'était un coup d'État, yeɛni zdat lɣaci lkul. Tura, ma win nniḍen, c'était un islamiste, neɣ mouvance nniḍen, il a été élu démocratiquement, donc mačči d ṛṛayes n tmurt-nni. Mais nutni tura, maréchal Sisi u lǧemɛa-nni xedmen coup d'État bac ad ɛeddin, bac ad ḥekmen lɛesker, ufan tisebbiwin. D ṣṣeḥ, Lmursi da yexdem leɣlaṭi, mais mačči d t-yessiwḍen, tura twalaḍ d acu i k-d-yenna. Nekni deg lǧil ljadid neẓra belli tiyita i yuɛren, c'est que deg tmura n waɛraben-agi, timura partout, c'est anda tella, anda ulac la justice, anda ulac lqaḍa mustaqil, une justice indépendante, iḍerru wannect-a. Parce que toujours c'est l'injustice i yellan deg tmura-agi n waɛraben, c'est toujours les palais de justice i yetteffɣen des décisions-agi, i yettawin wid yesɛan lḥeqq ar lḥebs, ttserriḥen-d i wid ineqqen. Donc, d ayen yeḍran anda nniḍen, d ayen iḍerrun deg tmura nniḍen, akked maca k-d-iniɣ ɣef lɣerb akked les puissances mondiales, bah, ttabaɛent l'intérêt-nsen. Ttraǧu ara belli tebɛed, meḥsub tuqeɛ deg ccɛeb azzayri, neɣ deg ccɛeb amaṣri, neɣ deg ccɛeb nniḍen, ur ten-tuqeɛ ara, nutni, donc les intérêts-nsen leḥḥun, ur ten-tuqeɛ ara deg ccuɛub, bon, akken neẓra-tt. Gma-tneɣ Ɣilas ameqqran wagi. Kemmel, kemmel awal-ik, semḥ-iyi. Donc, ad uɣaleɣ kan ar wawal n gma-tneɣ i d-ihedṛen s taɛrabt, Ḥemza. Deg Blida. Ḥemza. Ad d-iniɣ kan belli tura le constat-agi neẓra-t akk, ma nhedder belli les pouvoirs fuḥen, tura iruḥ-d lweqt n les solutions. Lweqt n la solution, ilaq ccɛeb ad yili solidaire. Am ccɛeb azzayri lkul, ilaq akk ad mneyyen, ad yili yiwen afus deg ufus, bac ad naẓ ar zdat. Parce que les constats neẓra-ten akk, neẓra akk ce qui se passe, nehder, nessen akk ad nehder. Ma akken qqaren, ara ma ḍrant, ara ma nezmer ad nexdem lḥaǧa contre azabu-yaki, afus deg ufus. Irkul, akk les tendances, akk ayen akk l'essentiel, ad tbeddel lḥala, ad tbeddel lḥaǧa nniḍen. Nekni ci nebɣa deg tmurt-agi, nebɣa ara, ma akken qqaren s taɛrabt, انهيار المؤسسات d'un seul coup. Donc, annect-agi yuɛer. Nekni, on est pour une transition démocratique. Nebɣa ad truḥ si lmerḥala intiqaliya s leɛqel, s leɛqel. Donc, ad fehmen ciṭuḥ iman-nsen wid uzabu, ad ten-nḍegger s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, arma ffɣen ar berra. On veut pas d'une chute brutale. Une chute brutale, neẓra sani tettawi. Donc, d annect-agi ilaq ccɛeb ad yefhem, les partis ad ten-fehmen, imusnawen akk ad fehmen, les associations, tout le monde, afus deg ufus, on peut avancer. Ma kul yiwen ad yekkat s lǧiha-ines, kul yiwen yesɛa, ad yeqqar nekk d ṛṛay, wi d ṛṛay, neɣ nekk i yesɛan lḥeqq, wihin nniḍen xaṭi, neɣ wihin à gauche, wihin islamiste, on va pas en sortir. Annect-agi, ça va jouer juste pour le pouvoir. Ça arrange plus azabu n tmurt-nneɣ, ouais, l'opposition. Aɣilas ameqqran. Ad d-rreɣ i gma-tneɣ n Blida, voilà. Aɣilas ameqqran wagi d ameslay si akabar n Lǧil Ljadid, akken yeɛṭik ṣṣeḥḥa u tanemmirt-ik a gma-tneɣ, barakallahu fik. Gma-tneɣ tura nuɣal ar gma-tneɣ Ǧamal Leɛlilac, wagi si Lezzayer lɛaṣima, gma-tneɣ Ǧamal Leɛlilac, azul fell-ak, wassalam ɛlikum. Salam wa rahmatullah wa barakatuh. Mreḥba yes-k a gma-tneɣ Ǧamal. A Ǧamal, basa tamuɣli-inek ɣef temsalin-agi d-nenna ɣef tirzi-agi neɣ la visite n Mass, neɣ Maréchal Sisi d-yusan ar tmurt-nneɣ ass-agi. Tagi, amek i d-nenna, tirzi tamezwarut-ines di berra n Maṣer. Amek tfehmeḍ tamsalt-agi, Maréchal Sisi d-yusan s lkudita, i yenɣan aṭas Imaṣriyen, yuɣal d aqerru n tmurt, amek i neẓra ussan-agi, les élections neɣ tifrat-nni i yeḍran di Maṣer. Amek tfehmeḍ Lezzayer, amek teqbel yiwen n lɛebd am wagi? Tura, la visite-agi n Sisi ar tmurt-nneɣ, ma yella tebɣa ad d-tefk kra n lmeɛna, neɣ tini-s belli, voilà, lɛinṣer-nni ttemcerraɛen. Kkan deg yiwen ubrid, xedmen yiwet n lxedma, ils ont arrêté un processus démocratique pour prendre le pouvoir, pareil avec notre système. Ils ont assassiné des civils, pareil au système. Tura kullec iban. Tura, ma yella d nniḍam, adabu ayen yesteqblen. Bien sûr, tura, ayen yebɣa, ur yeḥwaǧ ara ad icawer cceɛb, ur yeḥwaǧ ara ad yefk amezruy, mačči yettxemmim cceɛb s la visite-agi. Atan yeẓẓar deg Facebook, neɣ deg Twitter, neɣ deg tilivizyu, neɣ deg cceɛb akk, cceɛb, il n'accepte pas la visite-agi, cceɛb ur yeqbil ara ad yas un criminel am Sisi ɣer tmurt-nneɣ, tmurt-nneɣ, ce qui, yeɛni, quoi, isemma bnadem s yisem-is, c'est un criminel, c'est un assassin, iɛeddan s les coups, cceɛb-nni, mačči d la présidence, atan amezwaru yenna-yasen belli nekkni ad neḥbes lixwa, mačči bac ad nawi le pouvoir, atan d aneggaru, iban d wudem-is aḥeqqani, atan yewwi le pouvoir, yeqqel d président, yuli d lmaréchal, yeqqel Suliman, parce que ulac wara t-yessalin. D netta i yeḥkmen gar-asen. Il s'est autoproclamé maréchal, et voilà, il l'a reçu, yeɛni, contre, yeɛni, la volonté du peuple, yeɛni. Gma-tneɣ Ǧamal, maca uɣilif, di leɛnaya-k qqim kan ukudi, sɛiɣ gma-tneɣ Murad si Bgayet, sɛiɣ tamuɣli-s ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Gma-tneɣ Murad si Bgayet, azul fell-ak a Murad. Azul a tamurt. Mreḥba yes-k a Murad. Efk-aneɣ tamuɣli-nnek ɣef temsalt-agi nehder ass-agi, ɣef tirzi-agi n Maréchal Sisi ar tmurt-nneɣ, amek tettwaliḍ tirzi-agi di lweqt-agi? Ad ken-cekkreɣ déjà ɣef l'émission-agi txedmem akkagi. Ad d-iniɣ kan yiwen wawal akken qqaren akken un proverbe. Qqaren-as, dis-moi qui tu fréquentes, je dirai qui tu es. Ah, tesliḍ-iyi-d a ameddakel? Aha, sliɣ-ak-d. Voilà, donc, Sisi-agi ẓer d acu yexdem dihin, bla ma ɛawdeɣ deg internet i tura. Donc, imi d-iruḥ ar dagi, donc, iban d acu i d-yewwin. Bon, ad s-d-iṣaḥ cwiya lpitrul, ɛla kulli ḥal, parce que ḥwaǧen afus n Lezzayer. D'accord? Aha. Ma ulac aɣilif, ttɛeddiɣ ameddakel-iw i d-imeslay, yebɣa ad d-yini yiwen wawal. Aruḥ a Murad, sɛeddi-t-id, isem-is? Kamal. Kamal si Bgayet, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, sɛeddi-t-id, sɛeddi-t Kamal. Allô? A Kamal, azul fell-ak, mreḥba yes-k a Kamal. Allah yesselmek. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef temsalt-agi? Allô? Ad k-tella a Kamal, ad k-tella. Kamal. Allô? Ad k-tella a gma-tneɣ Kamal. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Kamal, ad k-tella. Maɛlic, gezmen-aɣ Kamal, balak ur d-yesli ara. Ad uɣaleɣ ar Lezzayer, sɛiɣ gma-tneɣ Ɛli si Lezzayer. Ɛli? Ɛli? Gezmen-aɣ même Ɛli, iruḥ-aneɣ, sɛiɣ ad uɣaleɣ ar gma-tneɣ Ǧamal Ɛlilac. Ǧamal, aql-ak ukid-neɣ, ncallah. Ǧamal, ad tselleḍ? Aql-i selleɣ, oui. Ǧamal, ad uɣaleɣ ɣef temsalt-agi n Maréchal Sisi, kečč amek tfehmeḍ, kečč ẓriɣ tdafɛeḍ ɣef izerfan n tmurt, txeddmeḍ, tqedceḍ aṭas di temsalin-agi di tmurt-nneɣ. Amek tfehmeḍ keččini tamsalt-agi, timura-agi n berra, timura, surtout tagi d-iqqaren nekkni ndafeɛ ɣef izerfan n yemdanen, amek sekten, u ɣelqen allen-nsen ɣef temsalt-agi cukḍan di Maṣer, lalaf-agi yemmuten di Maṣer, neẓra di Lezzayer n lweqt-nni, aṭas i yettmettaten, beṣṣeḥ ulac la technologie lweqt-nni, ulac la télévision, ulac les caméras, ulac les portables. Tura di Maṣer yella kulci, nwala kullec en direct, leqtila-nni, malgré akkenni lɛalem gaɛ yeskut ur d-yenna walu. U atan twalaḍ yusa-d tura ar tmurt-nneɣ, u sqeblen-t am ṛṛayis, fkan-as tapis rouge. Amek tfehmeḍ tamsalt-agi, ass-nni tewweḍ lɛeqliya n lɛibad par rapport ar izerfan n wemdan? Tura akka yini, imi yella l'internet, tella la photo, tella l'image, yettwakcef leɛyub n wid yettɣennin s ddimuqraṭiya. Ddimuqraṭiya, imi heddren fell-as, mi ara tili lmeṣlaḥa-nsen deg-s. Nuhni ddimuqraṭiya tlaq-as, nuhni pour eux, yeɛni les Occidentaux, lɣerba-yini, ddimuqraṭiya tlaq-as ḥaca i netta. Wamma nekni, D nuhni ara ɣ-d-isersen, wala ɣ-iǧǧen bla dimuqraṭiya, wala ɣ-iṭṭfen tamurt bla acawer n cceɛb, bac ad xedmen yis akken bɣan, bac ad xedmen l'économie-nsen. Et Sisi, l'avenir-ines ɣer dayini, bien sûr, ur tettu ara belli yusa-d bac ad yawi kra n yidrimen n cceɛb azzayri, bac ad iṭṭef iman-is deg lḥukm, bac ad ittusem cwiya s teḥlict, ad yaɣ la paix civile s ṣṣurdi n ugdud azzayri. Voilà d acu i d-yusa diɛen, u agdud azzayri atan yessusem, atan yettwali. D acu i d-iqqimen nnig wannect-a? Tura, imi newweḍ ɣer wannect-a, yeɛni, nniɣ, adabu-ayi yeqqel ur yettak ara lqima wala lmizan i cceɛb azzayri, ɛelli-t am akken ulac-it, am akken tamurt d agla-nsen. Agmatna Ǧamal, agmatna Ǧamal, ad uɣaleɣ ɣer temsalt-agi, mačči kan azabu n tmurt, bṣaḥ azabu, wagi dagi n berra, timura-agi n berra, bṣaḥ qbel ma d-tefkeḍ ṛṛay-ik ɣef temsalt-agi, bɣiɣ ad sleɣ ṛṛay n weltma Meryem si Bgayet. Meryem, azul fell-am a weltma. Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا يسلم. Azul fell-ak gma Salim, azul wid akken ixeddmen i Kelli Maɣribiya. Wid akken yesɛan Maɣribiya daɣen. Awalen, Si Ɛebdelfettaḥ Ṣṣbeḥ Sisi, semḥ-iyi kan awal-ayi, غير مرحب به الشعب الجزائري fi tmurt-nneɣ, fi tmurt-nneɣ mmuten fell-as irgazen. Mmuten fell-as irgazen, yan irgazen-nni mmuten fi tmurt, kull tura dayi, impossible ad qeblen ṣṣbeḥ-nni ɣef cceɛb-is fi Cewwal. Impossible ad neqbel ṣṣbeḥ-nni yekcem ɣer tmurt-nneɣ, d ɣlayet. Llan aytmaten-nneɣ Maṣer, d aytmaten-nneɣ, wa qqimen d aytmaten-nneɣ. U tmura ɛarabiya. U ẓẓiyara-nni ɛellit mufaǧi'a, mačči mufaǧi'a nekk ɣur-i, c'est normal. Llan sɛan lmaṣaleḥ, llan ṣṣeffaḥin, lɛibad mi d-akka ɣ-zemren ad ɣ-ɣen cceɛb-nsen. Ǧmiɛ ṛṛayes ad yessufel dabbaba, yezmer ad yenɛel n'importe qui. Zemren ad t-fken lgaz i Isṛayil. Ana ma la vérité. Wala la vérité. Bṣaḥ, a weltma Meryem, a weltma Meryem, hada aseqsi, yeɛni tura aseqsi n yimdanen, Maréchal Sisi-agi, neẓra tella Saɛudiya, tella Limarat, tella Lkuwat, ɛawnent bezzaf, fkan-as iṣurdiyen. Acimi yeqbil, acimi yextir ara timura-agi ad iruḥ ar ɣur-sent, yextar Lezzayer tura, bac ad tili tamurt tamezwarut i iẓur. Acu lmeɛna tagi? Acimi yextar Lezzayer lweqt-agi, ur iruḥ ara tmura i t-iɛawnen s waṭas iṣurdiyen? Yesɛa Lezzayer, puisque wacu yesɛa, am dakken yesɛa Lezzayer, obligé. Yerna sɛan lmaṣlaḥa lwaḥid. Awala lmaṣlaḥa-nsen Libya, atan en danger tura deg l'irhab. Obligé bac ad ḥaṣrent, daɣen ad demmrent i dikkel. Ḥaca ma yusa-d yiwen am nehni bac ad tilin bien. Llan bezzaf lmaṣaliḥ, llan bezzaf lmaṣaliḥ. Ccuɛub-ayi ɣan-iten. La vérité, Rebbi yehdi-ten, yawi-ten, ncallah. La vérité, ncallah, yawi-ten Rebbi. Puisque wacu ɣan ccuɛub, labud ad ḍart deg Maṣer, zdeffir Remḍan, lɛibad mazal sɛun, mazal nwan Remḍan, mazal-it netta ɣer cceɛb-is بطريقة متوحشة، المتوحشة. سمحني كان، داي كان، السلام عليكم. عليكم السلام أختي ولتما مريم، يعطيكم الصحة. بارك الله فيك يا ولتما. Ad uɣaleɣ ar Ǧamal Leɛlinas, ma ulac aɣilif, ɣef temsalt-agi d-tenniḍ keččini, tenniḍ-d azabu n tmurt-nneɣ ur yettak ara azal i ccɛeb-is, yewwi-d Sisi, ur yefka ara, ur yecliɛ ara ṛṛay n tmurt, i ccɛeb-is. Bṣaḥ nekk bɣiɣ ad sleɣ ṛṛay-ik ɣef tmura-agi n berra, dagi l'Angleterre, neɣ di Marikan, wigad-agi d-iqqaren nekkni ndafeɛ ɣef lḥuquq n linsan, ɣef izerfan n wemdanen. Neẓra acu yeḍran di Nigeria, ukren 300 teḥdayin si likul, ffɣen-d akk lɛalem, même tameṭṭut n Obama tessufeɣ tawerqet, tenna-k ilaq ad tlibirim tilawin-agi, ffɣent-d, hedrent lḥuquq n linsan. Wagi d lḥeqq-nsen, lḥaǧa, acu yeḍran di Nigeria neẓra ur yelha ara. Bṣaḥ acu yeḍran di Maṣer, d alaf i yemmuten en direct, akkenni ulac i d-iheḍren. Acu les deux poids, deux mesures-agi, amek tfehmeḍ kečči tamsalt-agi? Exact, exactement. Je vais parler un peu en français pour que certains, enfin, certains comprennent. يعني, pour l'Occident, la démocratie n'est pas faite pour les pays musulmans en général. يعني الأمة الإسلامية ماشي اللي فاتت تسوى la démocratie. Elle est faite uniquement pour les Occidentaux. Quand il s'agit de nous, ce n'est pas la peine de l'appliquer. Il faut une dictature et soutiennent toute dictature. يعني qui, enfin, plus la dictature elle est criminelle, plus elle est, يعني, elle est féroce, plus ils la soutiennent. هذا هما les Occidentaux. Ils ne nous aiment pas et ils ne veulent pas de démocratie chez nous. Xaṭer une démocratie en Algérie signifie, yeɛni, la mise, yeɛni, en danger de leurs intérêts. Enfin, parlons d'intérêts immédiats, parce que dans l'avenir, s'ils travaillaient avec un pays démocratisé, ce serait encore mieux. Meɛna, ma ad kemmlen ad xedmen d nniḍam-ayini, sɛan lfayda mubacaratan tura, deg lawani-ayini, anda yella lpitrul ɣur-neɣ yettwaweffer s lkemmiyat timeqqranin, lgaz kadalik, uḥwaǧen-aɣ. Donc, ad ṭṭfen nniḍam-ayi, wala ad xedmen did-neɣ nekni, yeɛni ad xedmen d ugdud n Lezzayer, ara d-iferḍen ṛṛay-is, ara d-idafɛen ɣef lḥuquq-is. Wiyi ur ttdafaɛen ara ɣef lḥuquq n cceɛb lǧazayri, ttdafaɛen f umkan-nsen, f ukursi-nsen, f lmaṣaleḥ-nsen, limtiyazat i ddmen, u mbeɛd lɣerb ad s-fken ayen i yebɣa. Donc, l'Occident, ça ne l'intéresse pas que les pays musulmans, yeɛni, soient démocratisés. Ça ne l'intéresse pas, il fera tout justement pour empêcher ça. Il a tout vu. Yeɛni, ad nẓer Madame Obama. Madame Obama, neẓra deg les réseaux sociaux, elle a pris une pancarte qui appelle au retour, yeɛni, des 300 filles enlevées au Nigeria. Est-ce que c'est plus grave que ce qui se passe, par exemple, au Burundi ? Plutôt, isem-is, deg Burma. La Birmanie. Où des musulmans, des bébés, des musulmans, des vieilles femmes, ils sont pendus dans les rues. Il y a des images, il y a des vidéos, il y a kullec. Est-ce que c'est plus grave, ça ? Hein, je dis ça à Madame Obama, yeɛni, elle s'inquiète de 300 personnes qui ont été kidnappées et elle ne s'inquiète pas de tout un peuple qui est en train d'être... Gma-tneɣ Ǧamal, ma ulac aɣilif, awal-agi tzemreḍ ad tkemmleḍ, ma ulac aɣilif, qqim kan akked-i, gma-tneɣ Ǧaɛfar, wagi si Burǧ Buɛririǧ, Basla, tamuɣli-ines ɣef temsalt-agi. Gma-tneɣ Ǧaɛfar, sslam ɛlikum. Azul fell-ak. Ǧaɛfar? Maɛlic, yegzem tilifun n Ǧaɛfar, semḥ-aneɣ kan aṭas, ad isi ad d-iɛawed prochaine fois. Ad uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ Ǧamal Ɛlinac. Ǧamal, timsalin-agi d-nenna f izerfan n wemdanen, deux poids deux mesures-agi qqaren, i d-heddren akka fell-as timura-agi n l'Occident, amek i d-nenna keččini, Madame Obama tdafeɛ ɣef 300-agi yemmuten, ukren akka di Nigeria. Beṣṣeḥ aṭas i ɣelqen allen-nsen acu yeḍran di Burma, acu yeḍran di Maṣer, acu yeḍran akka tura tmura n yimselmen ussan-agi. Ça va, ad uɣaleɣ ɣef temsalt-agi n Lezzayer. Keččini, yeɛni, est-ce que tzemreḍ ad tamneḍ ad yaweḍ lweqt anda Lezzayer tezmer ad tezzenz lgaz neɣ lpitrul i Isṛayil à travers l'Égypte? Est-ce que wagi d lmeɛqul, nezmer ad namen tamsalt-agi? Ǧamal, necbi-d Rebbi, iruḥ-aneɣ Ǧamal, yuɣal-aneɣ-d gma-tneɣ Ǧaɛfar, wagi si Burǧ Buɛririǧ. Ǧaɛfar, azul fell-ak, wa sslam ɛlikum a Ǧaɛfar. Naɛam, msa lxir. Msa lxir fell-ak a gma-tneɣ. Vasa, tamuɣli-nnek. Kra ttɛeddayen akka, kra nsell, kra nẓerr. C'est des bruits berk. Yella uhilali, yella umaziɣi. Tella yiwet lhawiya ara d-imaggen deg ddunit, deg tmurt. Imma d nutni, neɣ d kunwi. Ak sella Ǧaɛfar. Cbi-d Rebbi a Ǧaɛfar. Iruḥ-aneɣ Ǧaɛfar, maɛlic, la, nesɛa gma-tneɣ, nuɣal ar Blida, nesɛa gma-tneɣ Samir si Blida. Nkemmel aqeṣṣer, nkemmel aqeṣṣer, la ɛad fliksya. A gma-tneɣ Samir, salam ɛlikum. Salam, saɛid a Salim, a gma. Mreḥba yes-k a Samir. A xuya, la tɛemma inas, win i yeṭṭfen lḥaǧa deg ifassen-is, ayen i yebɣa ad t-ixdem. Yebɣa ad d-yawi Sisi, parce que ad d-yawi l'handicapé, iɛreḍ Sisi. Ana neɛya, neɛya Salim. Heureusement, heureusement, ur s-d-neɣra ara. Ula raḥ hadaya, ma kaḥta waḥed braka. Lukan ur s-d-neɣra ara, lukan ur ẓriɣ ara akken, nekkni ur neɣra ara, beṣṣeḥ aql-aɣ s ssiyasa yid-neɣ, ur tt-ttawiɣ ara, oui, c'est un criminel. D wagi d aseqsi n lweqt-agi, d wagi d aseqsi ameqqran i ttseqsiyen lɛibad ussan-agi, neɣ ass-agi, acimi Lezzayer textir, teqbel ad d-yas, amek i d-nniɣ keččini, yenɣa lɛibad aṭas, yuɣal netta niqal c'est un ministre de la défense n Mass Morsi, yeqleb fell-as. D lɛib akk, d lɛib. Ad tili akka akked txemɛem, un petit message. i Hicam Ɛibud ad ixdem lḥala. Oui, d lɛib fell-as. Ad ɛerḍen argaz deg Ṛabiɛa Lɛadawiya-nni, yenɣa irgazen. Akka Salim a gma, neɣ ala? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Samir si Bgayet. Aql-aɣ nettabaɛ-iken. A xuya, ttsellimeɣ akk Ḥamid, akk Ɛebdelɣani-nni Lmaɣribi, ad ak-d-ifk Ṛebbi lxir, ad tekkseḍ ɣef wulawen-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Samir si Blida, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ, بارك الله فيك. Aytmaten, aysetma, tura yelḥeq lweqt-nneɣ bac ad nruḥ neḥbes ar usbeddi amecṭuḥ, mbeɛd ad nuɣal ɣer-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ar timlilit. Ɛebdeslam. Wa Ɛebdeslam. دخل المغرب لا؟ والله ها؟ يدخل 23. خلاص ندير break حتى 23 نصلي، لو كان قلت لك ده نطول معاه شوية. ايه. لو كان قلت لي نحكم هذا نشدو معايا. لا، جمال علي راح. جيب حكيم معوش. إيه، بصح صلاة قال لك مازال 5 دقايق.